Skrabera, skrab, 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 skrabera. Petra ra ma dorn? Flour. Flour, flour, flour ra. Flour ra. Petra ra ma dorn? Aïe. Aïe, aïou, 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 pij ra. Pij ra, pij ra. Ok. Petra ra ma dorn? Pan, pan. Skeiñ ra. Skeiñ ra. Pan, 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 skeiñ ra. Glas, glas, glas. Penn-da-benn, setu glazig. Melen, melen, melen. Penn-da-benn, setu melenig. Hag e? Hag e pokont. Hag e pokont an eil d'egile. Hag e pokont. Gwer, gwer, gwer. Da benn, penn-da-benn anv ar stal amañ. Penn-da-benn, setu glazig ha melenig. Matre, matre. Unan hag unan e-kichen an tan. Daou ha daou. Barzh ar Barzh ar c'hraou. Ar c'hraou, barzh ar c'hraou. Tri ha tri. E-barzh an ti. Pevar ha pevar. Barzh ar c'harr. Barzh ar c'harr. Ha pemp ha pemp. War an hent. War an hent. Seizh ha c'hwec'h ha c'hwec'h. Dindan an erc'h, matre. Seizh ha seizh. E-barzh an neizh. E-barzh an neizh. Eizh ha eizh. Eizh, avec un eizh. Met eizh ha eizh da zev ha da gleiz. Da zev ha da gleiz. Nav ha nav, Erwan? Dindan ar glav. Dindan ar glav. Ha dek, ha dek. Tout an dud. Barrek. Ya! Setu, setu matre. Guarda la luna come la cammina, la passa i monti, la passa i monti. Pas dur à chanter, hein. Vous répétez d'abord les paroles une fois. Guarda la luna come la cammina, la passa i monti, la passa i monti. Guarda la luna come la cammina, la passa i monti, domani ritornerà. Ok, on reviendra dessus après pour apprendre. One, two, three, four, five. Once I caught a fish alive. Six, seven, eight, nine, ten. Then I let it go again. Why did you let it go? Cause it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on the right. Enfin, ça demandera plus de travail. Dippadam-padouchen, dippadam-padouchen, dippadam-padouchen. Aet eo mamm da Rostrenn, aet eo mamm da Rostrenn. D'ober loeroù da'm c'hi, d'ober loeroù da'm c'hi, d'ober loeroù da'm c'hazh. Dont d'ar pardon Sant Gweltaz. Dippadam-padouchen, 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 dippadam-padouchen. Ok, super. Si j'avais une mule qui refusait d'avancer, comment la décider? Oui, mais sans la frapper. Un peu de maïs chaud, chaud. Un peu de maïs bien au chaud dans l'écurie. Et ma petite mule est redevenue docile. Udianelli, Udianelli. Et ma petite mule est redevenue docile. Et en gallois, ça fait. Tataganivil, Barahununkainin, Vasunini kilo, Bowelna, Vasunim, Royo en stabalak, Ido Indiakorn, Milbach, Gore, mewn troll, Giapnedi, Giapnedi, Milbach, Gore, mewn troll. On essaie de l'apprendre en français. Là-haut, là-bas, sont les souris, là-haut, là-bas, sont les souris, là-haut, là-bas, sont les souris, là-haut, là-bas, sont les souris qui vont au bal toute la nuit. Gentil coquelicot, gentil coquelicot, ah, gentil coqueliqui, c'est gentil coqueliqui, gentil coqueliqui. Qui vont au bal toute la nuit, qui vont au bal toute la nuit. Qui vont au bal toute la nuit, qui vont au bal toute la nuit. Un jour notre gros chat lui dit, gentil coqueliqui, hey, gentil coquelicot du biscot, du vergo, du coco, gentil coquelicot du biscot, du coco, du vergo, joli, gentil coqueliqui. Gentil coquelicot du biscot, du coco, du vergo, joli, gentil coqueliqui. Gentil coquelicot du biscot, du coco, du vergo, joli, gentil coqueliqui. Gentil coquelicot du biscot, du coco, du vergo, joli, gentil coqueliqui. Ok, pas mal, hein, pas mal, on peut les applaudir. Hein.